Сенбе жұртқа тұрса да қанша мақтап, әуредеді ішіне қулық сақтап, өзіңе сен өзіңді алып шығар, еңбегің мен ақылың екі жақтап. Өзіңді сенгіштікпен әуре етпе, құмарпаз боп мақтандықты қуып кетпе, жұртпен бірге өзіңді қосалдасып, салпылдап сағым қуған бойыңа еппе. Қайғы келсе қарсы тұр, құлай берме, қызық келсе қызықпа, оңға қайырме. Жүрегінің сүңгіде, түбін көзде, сонан тапқан шын асыл тастай көрме.